Nasurok 5 gasot a kliyente tinipayan serbisyo. Ti Philippine Statistics Authority iti panagdanon da iti mobile outlet sa Jay Bauco Mountain Province. Kaspasat iti panagrambak iti 36 Civil Registration Month itaabulan ti Pebrero. Daytoy iti report. Addan iti kasapulan a kopya iti PSA birth certificate ni Aileen Kidikjan nga estudyante iti MPSU nalaka na laang daytoy anaala. Iti tulong ti Philippine Statistics Authority mobile outlet anay danon iti ilida iti Bauco Mountain Province. I'm very grateful kasi pumunta sila dito and hindi pa ako bumiyahe pumuntang regional office at nakatipid pa ako. Salamat silang programa inay kun is non-service di PSA. Ti duang aldaw ng aktibidad ani siyangkat itay nabiit iti ili ket naipatumpal iti koordinasyon iti munisipalidad ti Bauco baban iti local civil registrar's office nga idadulwan ni Municipal Civil Registrar Arnel Calde. Ti kadawian, tilang pag-alalan tayo ijay ng outlet ijay Bagyo, ijay Tabuk, kasjay ng ijay piman programan ti PSA in programa da, gapo ijay civil registration month ti February, umay dati per munisipyo. Dumanon mat iti pakabuklan a 445 a kliyente ti baligi a nakaala iti kasapulan da a dokumento iti mobile outlet. Ti mobile outlet ket bukbuklan iti PSA staff amang is-issue iti security papers kas iti birth certificates, marriage certificates, death certificates ken senomar. At dapay kanayunan a serbisyo nga indanon ti PSA iti munisipalidad. May damutlaeng nag-i-enroll ijay national ID. Isu nga dagaydahan pa lang nga naka-enroll iti national ID. In may damutlaeng idi February 9 10 ket tinaserbian tayo nga naserbian da nga kliyente pi man ijay adati 69 nga kliyente nga naserbanda. Iti pakabuklan dumanon iti 5 gasot ket 4 bilang dagiti kliyente ang nagnumar iti PSA mobile outlet. Sigun pay kini Calde, manamnama iti panagsubli ti PSA para iti naituding a service caravan ti munisipalidad iti selebrasyon ti 20th Bagnas di Bauco inton March 12 to 14 ita atawan.